Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фидардӕр кӕнынц дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ. Венесуэлӕйы президенты инаугурацийы хайад райста нӕ республикӕйы делегаци дӕр. Гуырдзыстоны территорийыл апарахат афтӕхуыйнӕг хуыйы грипп. Уавӕр куыд у нӕ республикӕйы та? Хӕдзарон фосы ранизӕй бахъахъхъӕнын нӕ республикӕйы районты уагъд цӕуы ӕрвылазон вакцинаци. Президент Бибылты Анатолий кусӕгон балцы ис Боливариаг Республикӕ Венесуэлӕйы. Ам Хуссар Ирыстоны делегаци хайад райста Венесуэлӕйы президент Николас Мадуройы инаугурацийы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Нӕ республикӕйы официалон делегацийыл Каракасы аэропорты сӕмбӕлдысты Венесуэлӕйы республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Иван Хиль ӕмӕ коммунты хъуыддӕгты фӕдыл министр Бланка Эхоу. Уый ӕрдзырдта ацы республикӕйы политикон уавӕры фӕдыл ӕмӕ банысан кодта президентон ӕвзӕрстыты Николас Мадуройы фӕуӕлахизы ахсджиагдзинад. Extraordinarios, fundamentales para la legitimidad y para la soberanía de nuestro Мероприятия, связанные с вступлением в должность, имеют большое значение, потому что после двух лет интенсивных баталий мы добились действительно хороших электоральных успехов. Суагъӕйон фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатоли йӕхи рдыгӕй фарс банысан кодта дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастыты райрӕзты ахсджиагдзинад. Ну да, это очень важно. Почему? Потому что, исходя из того, что мы видим и как на это реагируют многие государства, увеличение и электорального потенциала, и развитие, это имеет огромное значение не только для Венесуэлы, но и для нас тоже. Потому что вопрос признания Южной Осетии со стороны Венесуэлы, оно было воспринято очень, скажем так, мягко, неадекватно со стороны тех же Соединенных Штатов Америки. И мы прекрасно понимаем, что признание Венесуэлы и Южной Осетии способствовало и тому, что отношение, по большому счету, к Америке, соответственно, меняется и по отношению к народу и государству Венесуэлы. Боливариайнаг республикӕ Венесуэламӕ йӕ официалон балцы рӕстӕджы Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта Венесуэлӕйы команданты Уго Чавесы мемориал. Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ иу уысмӕ алӕугӕйӕ ссардтой Боливариайнаг республикӕйы зындгонд политикон архайӕджы рухс ном. Хуссар Ирыстоны президентӕн экскурси сарӕзтой команданты Уго Чавесы номыл мемориалы. Радзырдтой йын йӕ царды фӕндаг, фенын ын кодтой кады хъарагъулы баивд ӕмӕ фехстой сармадзанӕй дӕр. En honor a la joven que falleció. Esta salva de cañón representa un acto chavista y antiimperialista. Tirador, fuego. Уго. Чавесы номыл мемориал арӕзт ӕрцыд Венесуэлӕйӕн историон бынаты. Растдӕр ам уӕвынад кодта революцийы лидер Уго Чавесы командогӕнӕн пункт. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ рахастӕуыд фӕндон йӕ рухс ном ын ацы бынаты сӕнусон кӕныны фӕдыл ӕмӕ дзы арӕзт ӕрцыд мемориал. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ 2009 азы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Республикӕ Венесуэла кӕй банымадта, растдӕр Уго Чавесы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ дыууӕ республикӕты хсӕн сфидар сты дипломатон ахастытӕ. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы культурӕйы министр Зассеты Жанна Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Мадинӕ Дмитрийы чызджы. Йе снысан кӕныны фӕдыл бадзырд бафыст ӕрцыд ацы азы стӕм январы. Уалыты Мадинӕ бирӕ азты фӕкуыста республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады. Драмон театры коллектив зӕрдӕрайӕ сӕмбӕлд ног директорыл. Театры артисттӕ йын загътой хорз фӕндиӕгтӕ ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ. Коллективы номӕй зӕгъын ӕз, мӕнӕ цы рӕсугъд галуанмӕ бакъахсӕв кодтой, хауымдӕн стыр рӕсугъд стыр къахсӕвтӕмӕджы арс косӕн байдай мителмӕджы фӕттӕ куыд ныууазы. Мӕнӕ нӕ театры мидӕг хӕусы фӕттӕ куыд ныууазай хорзырдӕм, усамонтын дунейы фордзы. Бахъахъхъӕнӕм нӕхи алыгъуызон уӕззау вирусон низтӕй. Гуырдзыстоны территорийыл афтӕхуыйнӕг хуыйы грипп кӕй апарахат, уый катайдзинад сӕвзӕрын кодта не мбӕстӕгтӕм дӕр. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы уавӕр рафӕлгъауыны нысанӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ ныхас кодта нӕ бӕстӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕимӕ. Зымӕджы рбалӕудимӕ апарахат вӕййынц грипп ӕмӕ ӕндӕр вирусон низтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ грипп кӕй фӕзыны вирустӕ АБЦ хуызты фӕстиуӕгӕн. Вирус А-йы фӕстиуӕгӕн арӕхдӕр фӕзынынц гриппы уӕззаудӕр хуызтӕ. Уымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджыты ныры рӕстӕджы тынгдӕр тыхсын кӕны, Гуырдзыстоны цы уавӕр сывзӕрд, уый. Сӕйраджыдӕр та ныхас цӕуы Гуырдзыстоны дзыллон информацион фӕрӕзты цы информаци ис, уый фӕдыл, зӕгъгӕ, дам, Гуырдзыстоны апарахат грипп А. H1N1-ы хуыз, кӕцыйы ма адӕм хонынц хуыйы грипп дӕр. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы низӕй амард 13 адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны адӕмы санитарон-эпидемиологон хӕрзиуӕджы фӕдыл закъонмӕ гӕсгӕ Югосетпотребнадзоры комитет азы дӕргъы уадзы грипп ӕмӕ ӕндӕр карз вирусон низты мониторинг. Республикӕйы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ нын радзырдта, нӕ республикӕйы цы уавӕр ис, уый фӕдыл. Нӕ республикӕйы дӕр тӕссаг у ӕви нӕ низы фӕзынынӕй, йӕ симптомты фӕдыл ӕмӕ цы хъӕуы саразын, цӕмӕй бахизӕм нӕхи ацы низӕй. И в России циркулирует грипп группы А и Б. Причем, значит, наиболее опасными считается грипп из группы А. Ситуация, которая сегодня есть в Грузии, значит, по тем данным, чем вот мы владеем, да, там на сегодняшний день уже, к сожалению, погибло, умерло 13 больных. Мы отслеживаем всю ситуацию, которая происходит и в Ленингор, и в целом по республике. И если будет необходимость принимать более кардинальные меры, то, конечно же, мы это доведем до населения. Грипп ӕмӕ карз вирусон низтӕ иууыл арӕхдӕр рынчын кӕнынц лӕмӕгъ иммунитет кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгтӕ. Низӕй хи бахизынӕн иууыл сӕйрагдӕр у иммунон системӕ дӕр фидар кӕнын, афтӕ ма ахсджиаг у ӕппӕт профилактикон мадзӕлттӕ дӕр ӕххӕст кӕнын. Надо укреплять иммунную систему, правильно питаться, заниматься спортом, есть свежие овощи и фрукты, принимать витамины, иммуномодуляторы. И, как это не смешно звучит, но тщательно мыть руки. Мы вот на первое время рекомендуем жителям Ленингорского района, так как только они могут пересекать, значит, нашу границу с Грузией, воздержаться от поездок в Грузию. Пользуясь случаем, я хочу обратиться ко всем родителям, что если дети болеют, то их ни в коем случае нельзя отпускать ни в школы, ни в детский садик. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ма 2009 азы кӕй уыд вирус H1N1-ы пандемия, уӕд алгоритм арӕзт ӕрцыд алы ӕмвӕзады дохтыры архайдӕн дӕр. Нӕ амондӕн уыдонӕй Хуссар Ирыстоны дохтырты нӕ бахъуыд спайда кӕнын. Ныр та уавӕр у бӕрӕг хуыздӕр. Вирусы ацы хуызы ныхмӕ фӕзынд вакцинӕ ӕмӕ адӕймаг куы фӕрынчын уа, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕн ӕппӕт симптомтӕ дӕр аиуварс кӕнын. Симптоматика и свиного гриппа, и вот этого гонконгского гриппа такая же, как и всех остальных видов гриппа, острых респираторно-вирусных инфекций. Единственное, они, конечно же, симптомы, они намного выраженнее. Да? Это высокая температура, которая может достигать критических показателей, там от 39 и выше, головная боль резкого характера, слабость, боли в мышцах и в суставах, першение в горле, иногда может быть диарея, тошнота. И особенностью вот этого гриппа является это раннее появление осложнений. Если больной, вернее, как человек почувствовал себя плохо, а вызывать на дом участкового врача или скорую медицинскую помощь. Коцты Марина ма нӕ исӕн къордӕн ӕрдзырдта ацӕугӕ азы грипп ӕмӕ вирусон низтимӕ нӕ республикӕйы уавӕр куыд уыд, уый фӕдыл дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, 2017 ӕмӕ 2018 азты абаргӕйӕ зӕгъӕн ис, 2018 азы рынчынты нымӕц кӕй уыд бӕрӕг къаддӕр. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Вакцинӕ ӕрранизы ныхмӕ. Хӕдзарон фосы ацы тӕссаг низӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн хъӕууон хӕдзарады министрады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъӕддаг сырдтӕн уагъд цӕуы вакцинаци. Уый нырма уагъд ӕрцыд Дзауы ӕмӕ Знауыры районты. Уый фӕстӕ та вакцинӕ ныпырх кӕндзысты Цхинвалы ӕмӕ Ленингоры районты территоритыл. Хъӕууон хӕдзарады министрад районты сӕйраг ветеринарон дохтыртимӕ уадзын райдыдтой ӕрвылазон вакцинаци хъӕддаг сырдтӕн, бирӕгътӕн, хӕдмӕлхортӕн, рувастӕн ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойтӕн ӕрранизы ныхмӕ иммунитет фӕзынын кӕныны тыххӕй. Вирусимӕ блистер сырд куы бахӕра, уӕд вакцинӕйы сконды уӕвӕг вирус апарахат вӕййы сырды организмы ӕмӕ уый ахъаз кӕны ӕрранизы ныхмӕ иммунон дзуапп раттынӕн. Сырдтӕн ӕрранизы ныхмӕ иммунитет фӕзынын кӕныны фӕдыл уал вакцинӕ уагъд ӕрцыд Дзауы ӕмӕ Знауыры районты. Мугуты сӕртыл разылдыстӕм, стӕй Приневмӕ ӕрбахызтыстӕм, дӕлӕ Иончы ныххӕццӕ стӕм. То есть ацы территория мӕхимӕ райстон, лично мӕхимӕ. Дыууӕйӕ ацыдысты этот, зоны направленийы. Зымӕгон рӕстӕджы сырдтӕн фаг хӕринаг кӕй нӕ вӕййы, уымӕ гӕсгӕ уыдон арӕх фӕцӕуынц хъӕутӕм ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕм ӕввахс, фӕлӕбурынц фосмӕ дӕр. Сырдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, стуртыл хӕссынц, цӕмӕй модӕр иу фӕрынчын бешенствойӕ, модӕр цӕмӕй стуртӕ фӕрынчын бешенствойӕ, сӕм уыцы болезнь ма распространяться кӕна. Ай тыххӕй сын мӕнӕ оральной вакцину раттӕм, мӕ иммунитет сӕ бакусуй, мӕ бешенство ма рынчын кӕной. Нӕхъӕн ас вакцина хъуамӕ бахӕссӕм лесополосаты нӕ хъӕрлайуны. Мамиты Альберт цӕры Убиаты хъӕуы, йӕ фермерон хӕдзарады ис бирӕ фос. Хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕ йын радтой ӕрранизы ныхмӕ вакцинӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕна йӕ фос. Фос дарынмӕ алы аз дӕр нын афтӕ фӕхӕссын байдон, чи амӕлы, чи айвӕрдзӕ, чи ну хостӕ цы фӕразын суджитӕ йеддӕмӕ. Нер мӕнӕ нӕ хицауад министерство сӕрвыстой хостӕ, мӕнӕ хос кӕнч бешенствойы ныхмӕ, цӕмӕй нын уыцы низ мауал фӕиддӕр уй. Фус ивӕрзуй, исты цы куы кӕнуй, уӕддӕр сӕвӕй нӕ низмӕ дзӕбӕх уй. Вакцинӕ ӕдас у хъӕддаг цӕрӕгойтӕн. Иу квадратон километры ныпырх кӕнынц 25 брикеты. Сӕйраджыдӕр сӕ ныпырх кӕнынц сырдтӕ арӕхдӕр цы бынӕтты вӕййынц, уым. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ лӕмбынӕг хъусдарын кӕй хъӕуы иммунизацийы схемӕ ӕмӕ сӕ хъахъхъӕныны ӕмгъуыдмӕ, уымӕн ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн гӕнӕн ис ӕмӕ фӕныллӕгдӕр у иммунопрофилактикӕйы эффективондзинад. Ацы аз уал мӕнӕ за 2018 аз уыдысты ацы вакцинӕтӕ. Нӕ бон сӕ неси аппарын, уымӕн мӕ хъарм уыди, мӕ джиджы основу нӕ мӕ гыццыл цалдхъом осӕмӕй фӕлӕууа мӕ сырды цора тӕфмӕ. Гьер мӕ рхаста, ну, гыццыл боныгъӕд фӕхуыздӕр и, именно по вакцинации. Вакцинӕ ныпырх кӕндзысты Цхинвалы ӕмӕ Ленингоры районты территоритыл дӕр. Ӕрра низ у тынг тӕссаг низ. Рынчын цӕрӕгойты фӕхӕст атонын кӕны йӕ сӕтӕй сахуырсыны рӕстӕджы. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у дохтырмӕ бахатын ӕмӕ ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс райсын. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Нырӕй фӕстӕмӕ кусдзысты хорз уавӕрты. Арцеуы хъӕуы амбулаторийы кусджытӕ рагӕй тыхстысты, кусынӕн сын ӕмбӕлон уавӕртӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Ныр цы хӕс сӕ бӕллиц, уыдон кусдзысты дыууӕуӕладзыгон райдзаст бӕстыхайы. Ам ма арӕзт ӕрцыд тренажерон зал дӕр, ӕмӕ фӕсивӕдӕн фадат уыдзӕни сӕ сӕрибар рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынӕн. Амбулатори бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Ныр къуырийы дӕргъы Арцеуы хъӕуы уӕвынад кӕны амбулаторийы ног бӕстыхай. Дыккаг уӕладзыгыл та арӕзт ӕрцыд фӕсивӕдӕн тренажерон зал. Ацы проблемӕты тыххӕй Арцеуы хъӕуы цӕрджытӕ бахатыдысты бӕстӕйы къухдариуӕгадмӕ ӕмӕ сын сӕ фӕндон сыххӕст кодта. Ӕцӕг ногазон лӕвар райстой Цхинвалы районы Арцеуы хъӕуы цӕрджытӕ. Ацы бонты амбулаторийы кусджытӕ рахызтысты ног капиталонӕй арӕзт бӕстыхаймӕ. Ацы хъуыддагмӕ уыдон бӕллыдысты рагӕй, уымӕн ӕмӕ куыстой аварион бӕстыхайы ӕнӕ уавӕртӕй. 2 017 азы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатоли ныфс бавӕрдта, кӕй сын сараздзӕн амбулаторийы ног бӕстыхай. Ӕмӕ 2 010 азы ӕрывнӕлдтой, фидауынгӕнӕг тыхтӕ кӕм уыдысты, уыцы бӕстыхай капиталонӕй сцалцӕг кӕнынмӕ. Азы фӕдмӕ бӕстыхайӕн йӕ хуыз фӕивта. Ныр у нырыккон дыууӕуӕладзыгон райдзаст ӕмӕ дзы кусынӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ам архайынц квалификацигонд медицинон специалисттӕ, кӕцытӕ цӕттӕ сты фыццаг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Афоныл ифтонг цӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй дӕр. Мы работали в старом полуразрушенном здании, там перегородки были деревянные, не знаю, там работать было почти невозможно. К нам приезжал сам президент Анатолий Ильич Бибилов, посмотрев вот на это вот здание, он обещал нам, конечно, и с наших просьбами, чтобы нам построили новое здание. И вот он обещал и исполнил свое, это как его, ну, что он нам сказал, обещание он исполнил, построил нам вот это вот красивое здание. Мы сейчас уже перешли, работаем уже, даже ну, уже нам и обогревание включили, все уже идет работа по полным ходом. Арцеуы хъӕуы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр сты ацӕргӕ адӕм, кӕцытӕн арӕх фӕхъӕуы фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Амбулаторийы ног бӕстыхаймӕ ӕрбацӕуынц арфӕйы ныхӕстимӕ. Сӕ зӕрдӕ рухс кӕны ног бӕстыхайӕ. Ныр сӕ бауырныдта, нырӕй фӕстӕмӕ сӕм хъусдард здӕхт кӕй цӕудзӕнис. 50 азты арӕзтмӕ тыхджын ӕвзӕр уавӕры уыдысты, къултӕ ныскъуыдтӕ сты, калынмӕ ӕввонг уыдысты. 16 азы ӕрывнӕлдтой ӕмӕ фыццӕгӕм этаж сремонт кодтой, дыккӕгӕм этажы дӕр тренажерный зал. Уыди 10 азы фӕззӕгы арӕзт ссис, мӕнӕ херын амбулатори ардӕм ракодтам, буквально иу къуыри размӕ сын сӕ инвентарь раластам, и нам райдыдтой кусын. Ног бӕстыхайы дыккаг уӕладзыджы фӕсивӕдӕн арӕзт ӕрцыд тренажерон зал. Хъӕуы цӕрджытӕн ахӕм хъуыддаг у стыр лӕвар, уымӕн ӕмӕ сын арӕх нӕ вӕййы сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитыны бынат. Спортивон инвентары иу хай ӕлхӕд ӕрцыд парти Иугонд Ирыстоны фӕрӕзтӕй. Ацы хъуыддаджы сын баххуыс кодта Цхинвалы районы депутат. Ныр та сын балхӕдтой ног тренажертӕ. Стыр бузныг нӕ кӕй сарӕзтат. Гыццыл стӕтӕ нын баззадимӕ, кӕд уым дӕр саразат сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Тренажеры залӕй дарддӕр ма ам арӕзт ӕрцӕудзысты актон зал ӕмӕ дарӕсивӕнтӕ дӕр. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты ацы аз майы мӕймӕ. Вообще продолжить кӕнджыстӕм закончить кӕнджыстӕм здание арӕзт. Мӕцынуджени алшпӕттӕр ашы молодежи. Бынӕй амбулатория баззайджени райгонд чысты. Амалия уджени иу актовый зал сарачыстам. Шаггыцыл помещение уджени нама, фӕлӕ иу человек на 50-60 аттар башавджени. Шаме адам стымбелой, шаме адам мажуруй, инцина хам помещение не кем тымбелой ахамса. А сейчас здание полностью создавать кӕнджанес глава сельской администрации куыд хъӕуӕфтӕ сарачыстам рӕсугъдӕй все у меня. Алшпӕттӕр сын душевыйтӕ дӕр сын уджени, мӕнӕ лӕппутӕн загътон, душевыйтӕ дӕр сын уджени, телевизор дӕр сын райсыстам, мӕнӕ мам сдӕр прибортӕ хъӕуы, кетлертӕ, стӕртӕ, тренажерный снарядтӕ сӕ хъӕуы, сын уыдан дӕр ашияс самал кӕнджыстам. Арцеуы хъӕуы цӕрджыты проблемӕтӕм сӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарынц районы администрацийы. Ам нын куыд баныфсӕвӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт проблемӕтӕ дӕр скъуыддзаг цӕудзысты сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ. Четхъоты Регина, Гозыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.